1 beras, 2 rice cooker, 3 air. Langkah-langkah: 1. Cuci beras yang akan dimasak. 2. Masukkan beras ke dalam panci rice cooker. Tambahkan air sesuai takaran. 4. Tutup rice cooker dan hubungkan dengan stop kontak. Tekan tombol stop dan rice cooker akan mulai memasak beras Anda. 6. Tunggu hingga lampu indikator berubah warna yang berarti beras telah menjadi masak.